Myen hpyen gumshem dap kawn February shata praw 5 ya shana hte hkying 3 manit 30 aten daram hta, hpyen nbungli ni jai lang let mung shawa nga ai Kamaw Zup mare de bawm wa jahkrat gasat ai majaw, asak 87 ning, salang langai asak si sum nna marai mali gaw hkala hkrum mat ai lam nga ai. Asak si sum mat ai wa gaw Kamaw Zup mare na hpungtau Maji Brang Nat, asak 87 ning rai nna, mare kata nbungli bawm wa jahkrat kapaw ai majaw, hkra hkala sawng nna kalang ta asak si sum mat ai re hte, asak 55 ning, asak 81 ning, 86 ning kanu kawoi marai masum, asak 58 ning re salang langai yawng marai mali gaw, lagaw lata hkum hkrang hkan bawm hkyep hkra hkala hkrum mat ai re lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hkala hkrum mat ai ni hpe gaw, dai shana de Myitkyina tsi rung de htaw sa nna, tsi gawn lajang hkam la ding yang rai tim, asak kaba sai ni re majaw tsang ra ai madang re lam ginra masha langai tsun ai. Hkala hkrum ai marai masum gaw, asak kaba ai ni hkrai re re ngang gaw, mi gaw tsang gaw tsang ra na re, tsang ra na re ngu gaw, hkra da mung ta hkan, nang lagaw hkan, rai taw nga hkum hkan chyawm gaw n re, asak kaba rai nga sai hkaw hpa hkaw law mat sai i ngang hte, anhte masin kahpra hpa kahpra le asak kaba ni gaw dai hku re ngang tsang gaw le gaw tsang ra ga nga, sawng ai i ngang sawng ngu gaw rai nga, wora ngai mi chyawm gaw, lagaw daw mat ai gaw nga re, n ra hkra mat sa ma re. February shata praw 5 ya shani Hpakan lam Seng Hpra mare shingdu, Manaw Maw mare makau kaw Myen hpyen gumshem dap hte KIA, PDF pawng hpawm pyeng hpung ni gasat poi laja lana byin ai hta, Myen hpyen gumshem dap kawn hpyen nbungli ni jai lang nna, bawm jahkrat htim gasat ai majaw ya na zawn, mung mare masha hkra hkala si sum ai hte, dum nta hten hkrum ai lam ni byin wa ai re.